Жеге бүкіл СНГ бойынша растан скин алатын сайттар қазір өте аз. Сондықтан да жігіттер сіздерге скин бенч деген сайтпен таныстырын бөлі отыр. Бұл жақта деген олар өздеріңіздің скиндеріңіз болса растан ұшаққа сатуыңызға болады. И ұшақтан деген сату алуларыңызға болады. Міне көріп тұрғандарыңызды мына жақта деген киімдер бар, броняның скиндері и питон. Міне питонның револьвердің скині бар. Сондайларды өзіңізге сатып алуларыңызға болады. Бұл жақта деген доллармен көрсетіліп тұр, но бірақ сіз рубль арқылы сатып аласыз. Бұл жақта теңге жоқ, тек қана рубльмен. Но бірақ сіздер оны істеуіңізге оп-оңай киви арқылы барлығын сатып аласыздар. Мен сіздерге қазір қалай сатып алу керек екенін барлығын көрсететін боламын. Бұл жақта сосын өздерінің ВК группасында скинге розыгрыш жүріп жатыр. Мен сізге қазір барлығын көрсететін боламын. Не де болса кеттік. Яджиге өздерің көріп тұрғандарыңызда медика баланса $2 бар. Скин бенчтің сайтын ашамыз. И потом ана калашты тауып аламыз. Ол калаш міне тұр. И купить басамыз. Благодарим за покуп. Окей. И инвентарьға кіреміз. Бұл жерде міне менің аккаунтым тұр. Яджиге осылайша өздеріңізге арқайын скин сатып алуыңызға болады. И мен мына скинді қалай шығару керегін сіздерге көрсеткім келіп отыр. Но бірақ менде системде трейд бан. Сондықтан да маған келгені ол көрінбейтін болады. Сол үшін жігіттер сіздерге описание қалдырам. Бұл сайттың қайықтан скин алу керек барлығын көрсеттім. Барлығы описанияда болады. Енді сіздерге ВК-дағы группадағы розыгрышын көрсетіп кетейін. Яджиге манадан айтып отқан розыгрыш міне осы. Сіздерге қатысу үшін тек қана лайкпен и репост басып смело қатысып и ұта берсеңіздер болады. Бұл жақта адам аз, сондықтан да сіздерге ұтуға шанс көп. Давайте жігем. Жіге ассалаумағалейкум. Сіздерге от души рахмет. Барлығыңызға, просто барлығыңызға от души рахмет. Кәм мынандай активностьтарыңызды мен көріп өзім сене алмай отырмын. Соңғы роликке почти 30 000 просмотр и почти 5 000 лайк и 500-ден астам комментария. Сіздерге серьезно от души рахмет. Осы видеоға да сондай количество просмотр мен и лайк комментария жиналады деген ойдамын. Барлығы сіздердің өздеріңіздің қолдарыңызда. Бұйырса енді алдағы уақытта бұдан да жесткі роликтер шығатын болады. Енді өздерің көріп тұрғандарыңыздай бұл қазір X1000, но бірақ X1000-да да әдемі контент шығаруға болады. Біздің қазір рейтинг үйіміз өздерің көріп тұрғандарыңыздай үлкен үй слишком. Но өздерің көргендеріңіздей осыны рейдеттік. Но енді видеомызды жалғастыра береміз жеге. От души барлығыңызға лайкты ұмытпаймыз жеге. Так. Мен қаяқтан шықтым мен? What? Дала қараңғы. Остров. X1000-да. Мәссаған. Мәссаған. Жеге бәріңе саламалейкум. Так. Мен қазір простой серверден X1000-ға көшіп отырмын. Но бірақ енді толық көшкен жоқпын жеге. Бұл жақта енді естуім бойынша жоски рейдтер мен жоски атыстар болып жатыр деген слухтар жүріп жатыр. Өздеріңде көрушісіңдер, көбісі X1000-ді ұнатады и көбісі рейд жасайтындарды типа и атыстарды ұнатасыңдар ғой сендер, чем выживанияға қарағанда. Бұл видеода да қазір азмаз выживание жасайтын боламын сіздерге, выживание ұнайтындарға. Так, не де болса біз қазір островтамыз. Менің қасымда қазір сіздердің жақсы көретін Мигзин мен и Кана. Көбісі таничиктерді. Мен қазір мына жер островтамын. Қазір не де болса дискордтан дауыстарын қосайын. Кеттік. Так, так, так. Чиктер қайда, чиктер қайда? Опа, на Кана жүр ғой мына жақта. Не істеп жүрсің? Амансың ба? Ассалаумағалейкум достар. Уағалейкумассалам. Так, біздің Мегзин қайда екен? Мегзин ку-ку? Мегзин ку-ку? Емай. Шейдім әлі. Шейдім. Шейдім әлі. Шейдім. Е, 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 е. Вообщем деген жігіттер, қош келдіңіздер енді. Не дегенмен енді барлық серверде де ойнап көру керек қой. Енді бұрынғыдан бұрынғы кезімізге қайтып келіп жатырмық. Опа, лестница ғой, емай. Ештің ішінен. Так, на изучение ғой. Так, бізде деген үй жоқ. Үй жоқ. Қойшыше, қойшыше, емай. Так, үй салайық. Не де болса енді біз деген бандит кемп жаққа қарай салады. Мына жақтан екі скраптар обменять етеміз ғой. Кеттік онда. О, тоғыз жаққа қарата. Жігіттерім, тұяққа барып жаймен үйімізді салып фармить етіп кәдімгідей кукинг боламыз ғой, барып алып кеттік ау. Мына жақта деген бір ұра қоясың ғой жеге, бір ұрасың тастарды да и 500 000 тас қолда деген. Емае, так жеге,
бандит кемптің қасына нешін салып отырмын? Көбісі ойлайтын шығар, неге бандит кемптің қасына сала бересіңдер? Бұл жақта деген металға скрап обменетеміз. Скраптан біз деген көп зат шығарамыз. Міне қазір менде 250 скрап бар. Бұл жақта енді білесіңдер ғой, ресурстар деген миллион-миллионнан жиналады. Енді біз көбісі сұрайтын кәм үлкен үй салшы, ананда үй салшы, ананда үй салшы деп, сол үшін деген мен қазір андай кәм жоски үй салғым келіп отыр. Оны өздерің білесіңдер, қазір деген не этаж кәм нормальный үй салып тастағым келіп отыр. Неге болса енді кеттік, бірінші фундаментінен бастайық и потом ары қарай өздерің жақсы көретіндей рейд қо, рейд. Джеги осы видеоның демеушісі бәрі білетін 1x. Ол жақта деген сіздерге әдемі бонус бар, сондықтан да ссылкамен кіреміздер да бонусымызды алып кетеміз Джеги. Так, Джиги. Ё-моё, сендерге мен үйімді бір көрсетіп жіберейін. Енді үлкен үй салғанын жақсы көресіңдер ғой сендер. Так, в общем, бізді деген типа антирейдерский бір жағынан и толпа буферкамен и отстрел ішіне сыбат. Мына жақта деген толпа кәм пирамида сияқты есіктер. И, конечно же, бірінші этаж деген бізде дым болмайды. Екінші этажда полный лутовой, кәм барлығы осы жақта болады. И мына жақтарды мен қазір дұрыстап салып жіберейін. Так, в общем, үйіміз бітті. Енді ішіне сундуктарды, анау-мынау заттап пешкілердің бәрін қойып, и жаймен рейдке дайындаламыз онда. Так, Джиги, макам, мынандай қылып X-1000-нан үй саламын деп ойламаппын. Енді қазір бізді деген талпа МВК бар да, МВК енді көп жемейді деген ойдамын. Қазір үйдің барлығын МВК қаламыз, мына жерлерді көріңдер ғой, жоқ өзгеріп кетті. Бізде екінші этажда қазір чисто лутовой, и рейдке жаймен дайындық, жай-жайдан дайындық, мына уже басы жігіттер. Ё-моё, біреу жарылды. О, біздің шектер жарылып кетті, ё-майо. Так, бұл деген азмаз дайындық, бұның ішінде азмаз компоненттер. Коптер таптың, бірақ жарылдың дейсің ғой, да? Мынаның бәрін скраб айналдырып кетейін қазір, металдардың барлығын. Ай, скрабмай, мен скрабмай. Бұл жақта енді өздерің білесіңдер ғой енді, ё-майо, кәм. Алпа скрабты обменять болуға түшеген. Үйге қазір кәм бірталай скраб аппарат шығарым деген ойдамын енді. Осының барлығын, қазір скрабтардың барлығын пайдаланып, біз чисто ракетамен рейд жасағым келіп отыр, мен чисто ракетамен. Сишка бар бізде, изучен барлығы, но бірақ сишка кішкене долгий кетеді да, 10 секунд күту керек, одан да ракетамен бам-бам-бам-бам қылып самаймыз Джиги, да? Эффект науат бір жағынан. Қазір рейд жасайтын үйлер дайын тұр, даже серверде қазір онлайн адамдар бар қазір. Онлайн рейд жасаймыз. Сол үшін Джиги, давайте, кәп қазір, дәл қазір лайктарыңызды басыңыздар, енді аямай. Если осы видеода сіздер кәм жақсы 3000-нан 4000-нан алдыңғы видеолардағындай лайк жинайтын болсаңыздар, мен тағы да ойшақта сондай осындай кәм жоски рейдтер жасайтын болам, сіздерге ұнайтындай қылып. Қазір алдағы уақыттарда кәм бірталай экшен көретін боласыңдар, шіктер сіздерге обещать етем. Кеттік. Зорға дегенде кәм мынандай кәм этаж күйді МВК қалдық, іші барлығы МВК. Енді үйде барлық заттар дайын, конечно же. Не, лутовойға келдік, қазір сіздерге көрсетіп жіберейін мен не жасағанымды. Так, омай гуднес қой, қараш, омай гуднес қой, уже сен алып алдың ба? Алып алғанның өзінде де осындай тұр ғой жігіттер, қараңдар. Так, бізде қазір АК, мына чисто разрывнойларды қазір біз деген вертолет құлататын боламыз, сол үшін разрывной істеп қойғанмын ғой мен. Қазір бірінші деген рейдтен кейін қазір біз пулемет алу үшін біз танк жаруымыз керек. Танкын жаратын боламыз қазір. Қазір бәрін көрсететін боламыз. Так, неде болса онда кеттік жігім. Жаймен рейдке қарата жаттарымызды алу алайық, конечно же. Айрамыз ғой. Қазір айрамыз жігім. Мен кивиткіні қара. Мәссан. Мен нормальный кивитк сияқты, менің ойымша осы. Иә. Металмен. И мынау рейд келмеген еще. Иә. Ол деген 2 на 2 салып тастаған кивиткісін. Есікпен кеттік онда, есікпен. Давай. Есікпен бабы сұрымы қазір шпақ-шпақ кетіп тастайық мына үйді. И так, мынау біздікі ма? Канаман ау кеткен? Мен кеткен. Что-то жасыл шықпай тұрды. Так, онда есікпен өзім қазір чақпақ-пақ, чихпух жасап жүрейін қазір. Так, неше қып салтынан? Жарылды ма екен? Брат жүр. Так, ар жағына мен атам онда сосын. Так, все, так, нормально. Так, ат жүрметек. Так, есік, МВК есік. Шидім. Так, асықпай. Жігіттер, атар кезде ракетамен кішкене осторожно отырыңдар. Бір-бірлеріңмен ақылдасып дегендей. Қорғап тұрам. Окей. Так, бензин атасың ба? Болды. Так, сонда да? Так, ішіне кіреміз онда. Версак, үшінші версак, екінші версак. Гантрап, мантрап жоқ па? Опа, обыскать етіп отырмын. МП5. Тиха.
Олар на жерлерде гантрап тұрбат так. Опа, микросхема. Калашты микросхемалар. Найс. Металл. Ууу, 2500 МВК. 300 000 сера. Да ну на. Эй, как раз гомнаның бәрі. Так, нормально, нормально. 200 000. Так, алаңшы, алаңшы, еманам. Как раз жектер осы бізге деген компоненттер не помешает, как баро, да? Осы компоненттердің барлығы кәл бізге керек. Калашқа мына бәлен тағы олайын аузына. Так. Давай, нан үйге апарып тұрсақ, я сөйтеміз, сөйтеміз. А то біз келесі ретке баратын болсақ, қазір орнымыз олмай қалады да. Опа, онлайн адам бар, келін. Опа, найс. Неше, а, көрдім, L16, L16. L16, тізгел, тізгел, үйіне кіріп кетті. Тіп-тіке, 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 мегіздейін. Так, жүгей, келдік. Осы жерлерді деп еді жаңа. Опа, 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 алдымызда болу керек, не мегіздейін. Ауайла, анандай. Опа, мен мынайығым, мынайығым, мынайығым. Так, ну, танцуйға, еби. Ема мен вертолеттің үстінен аталмай атырым. Так. Тиха, тиха. Адам бар ма? На үйіне кіріп кетті дейсің ғой, да? Үйіне кіріп кетті. Да, көчен жа, көчен жағынан бақчетек на. МВК-дан ба? Давай, МВК-дан, МВК-дан, го. Чисто, чисто, сразу, сразу, джиги. Так, так, так. Апталдарымыз адамдар жоқ па екен, қарап қоямыз онда да. Жарыңдар, жарыңдар, аямаңдар жігіттер. На жердегі андай шипучкілері бар екен да. Жақындамаңшы, үйге, үйге қат жақындамаң, жеге, үйге қат жақындамаң. Жарылды ғой, жарылды ғой. Так, жау ол, тек металл түсті ғой, металл. МВК-ны сындыру керек бізге. Ай, мына нолик деген бала қоймады, қоймады. Шығып атып тастамасын. Все, все, понял, понял. Так, асық, асықпай, асықпай кішкене жан жақтарымызды қарап атыңдар. Все. Так, бұл жақта енді рейд деген вообще жоска кетеді жігіттер. Атыстар, рейдтер деген жоска. Так, опа. Базар жоқ еді, жеге. Е, өз өзің жарып алдың, понял? Жарылды, жарылды, жарылды. Е, өз өзің жарып алдың. Понял. Так. Ауля, кана, ауля, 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 ауля. Тина, шипучкаға түсіргенсің ғой. Өзіңе тек кетті. Понял? Мен мегізінен автоматтарды алып аламын, питондарды. Артымызда адам келді. Понял? Хорош, ракета түсірдім сонда да, типа. Хорош, хорош. Онлайн? Найс. Давай, давай. Опа, үстінде ма лута бойы? Так, бұл спер... Та, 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 былайда шығуға болады оған. Та, та. Так, окей. Так, шкафы бар жеге. Мә, лутовойың бәр, далаға, далаға лақтып саған, прикин, дас. Шкафының ішіндегі барлығын далаға лақтып саған, мынау деген, жа, біздің рейдет отқамызды көріп, неше зат бар мынада, мә, саған. Ракеталар жатыр нақта деген. Ема, неше компонент, мынаның барлығын алу керек. 4093 металлом. Мә, саған. Тұра-тұр, компоненттер, оқтар, забор, казаборды қоямыз. 16x. 16x жатыр, найс. Так, так, так. Я, я, барлығын лақтып тұрсаң, прикинь, на жерде деген. О, зажигательный, мәс саған, ПВО-ның несі, ракетасы, ПВО-ның. Фрагмент металла, конечно же. Так, на жерде не бар там, на басым айналып отыр, жеге, ё-моё. Но деген кәм, рейд жасап отқаннан қасқа қорқып, барлық заттарын жерге лақтырып тастаған болып тұр ғой, жеге. Но еще фрагмент металларды андай қылып лақтырған ғой. Бір-бірлеп лақтырған ба, не істеген, сонда бірдеңе қылған, в общем. Так, неде болса енді, бұның үйіндегі заттардың барлығын алдық қой енді, да? Так, мыналарды лақтырып тастайын. Ема, важный заттарды алып алайық енді. Инвентарымды полностью толтырып қазір. Опа, сера. 44 000 сера, нормально. Нормально, нормально. Так, огненный турель. Мен саған огненный турель. Бұл керек емес мусор. Эй, сукам, аттарын оқ отырып аламыз ғой жеге енді. Шкафта 4093 металлым, 11 000. Понял, понял. Алып ал, алып ал, алып ал, алып ал. Смело, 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 смело. Так, пешкісін текше жүр. Пешкісін текше. Опа, 10 000 металл. Так, бұның үйінде официальный заряжен жеге. Ша, понял, жігіттер. Сен үй іздей бер, мен мегізденді алып қайтам. А? Пулик? Пулихта тағы бір ұйықтап отыр, прикинь? А, сол ма еле айтып тұрған. Так. M39000 жатыр. Мәссаған. Мәссаған. Эй, аурат дейм, жігіттер. Так, мына кибиткіні рейдет тастайық, жігіттер. Кибиткіні. Ана, не умничай, братишка. Давай, кеттік, жігіттер. Сен менің қасымда тұрмаңшы, қасына. Алыс, алыстан тұрыңдар. Сынды, сынды жеген. Найс, найс, найс. Ішіне ата беріңдер, ішіне ата беріңдер. Тат, тат, тат. Так. Жігіттер, мынандай. Опа, ожымай. Бір есік қонады. What the hell was that? Не бар, ойбай. Ё-моё, мынау. Так. Печка. О, шиді, міне шиді. Проник металла. Так. Нормально, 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 нормально. Үшінші вирсақ болып қойған. Так, менде деген ресурстар бар. Ема дамай апарған жоқпын бұларды. Анағыларды үйге апарып тастадым енді. Так. Кеттік онда. Так. Чё там, чё там, чё там? Бізге кішкентай
Бұтта кебеткілер бұйыра берді ғой, жеге айналып келіп бар ғой. Мәс саған. Еще не рейжінный. Осыған шүкір. Ол арақтан біреулер ішіп жатыр. Я-я. Кетті, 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 антирет. Давай-давай-давай, нан рейдші жатсық, содан кейін антирет, антирет, антирет. Так, нормально. Надо деген сразу ұлтауы болу мүмкін. Ажы жоқ. Сразу, сразу, сразу. Сразу, антирет көріп ұлтауы. Так, антирет. Опа, ЛРК. Нормаль, нормаль, нормаль. Сұқонса чел. Нормаль, нормаль. Сурду, шкафын қара, шкафын қара, шкафын қара. Ема. 17 мың топливой, 35 мың порох. What the fuck, 612 мың сера. Мәме, сераны көрмеппін ғой. Так, мыналар не интересно? Қалғандары не интересно? Компоненттерді қара. Ема, как раз 31 бадик на калаш. Ема, осының барлығы керек еді бізге деген бар. Микросхемалар қанша ма? Давай осы жақ жауап күтек, жауап күтек. Қайтып келеміз, кеттік, давай жігіт. Так, так, жауайықта, жауайықта. Антиретке орайық, мынаны заттарды осы жаққа тастап кетейін мен деген. Так, жиги. Үйдің ішіне барлық заттарын тастап шықтым. Антиретке кәм свободный болып бару керек қой, свободный. Қазір ато үзіліп қалсақ, лутымыздың барлығын беріп қойғым келіп тұрған жоқ. Ана заттар бізге деген ценный заттар. Конечно же, оның бәрін алып кетеміз үйге. Осы үйді белгілеп қояйын мен, мына жерден келіп заттарымды алып кетуім керек қайтадан. Кеттік жаңағы антиретке бару керек. Коптер. А? Үстіндері. Ата, базукамен, базукамен. Базукамен ап, базукамен. Жақындай. Орамка. Бат, өлтіріп тастадым. О, Нурик қой мынау деген, Нурик қой, Нурик қой, Нурик қой. Все, болды, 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 болды. Так, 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 ана антиретке, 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 тезірек, тезірек, тезірек. А, понял, понял, понял. Найче оң жағымызда. Я, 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 бұрыл, бұрыл. Осы емес па? Нормальный ғой бұл деген. Так, заряжен, есікте жоқ. Тихо. Осылар емес па рейдеткен осы үйге? Так. Жо-жо, мына үй емес, мына үй емес, мегзин. Мына үй емес. Ар жақта МВК үй тұр алдымызда. Понял, понял, понял. Есіктер тұр еще. Серьезно? Атып жатыр ар жақта МП-мен. Понял, баратын. Кім ол МП-мен атып жатқан, сен ба? Кана? Жо, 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 басқа біреу. Әне ана жақта үй тұр, кебеткісімен, келе ата біреу деген. Рейли? Иә, алдымызда біреу жүгіріп жатыр. Көрдім, көрдім. Так, алдымызда, алдымызда, алдымызда біреу. Понял, коптерім баратын. Коптер сынады қазір, походу. Мен 20 бердім тек. Понял. Так, в общем, қапталымызда оң жақта деген астрел шесі бар. МВК үй тұр. МВК үй тұр, сон рейдет тастаған келіп тұр мен деген. Үйіне кіріп кетті ана, үйіне кіріп кетті. Онлайн ана деген. Онлайн рейд. Болды, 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 как раз. Тихо, ана үйден біреуді көрген сияқты болдым, что-то. Жиги. Біздің үй ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Біздің үй емес. Ей, біздің үй ма еле? Жоқ. Жоқ, біздің үй емес анау. Тұра тұр ей. Оң жағымыздағы ма? Біздің үй ғой. Біздің үй. Біздің үй ғой. Е-мое. Бандит кемптің қасында ғой біздің үй. Есікте ма, есікте ма? Есікпен, есікпен. Конечно же, есікпен. Бом-бом-бом. Үйінің ішіне кіріп кеттік ей. На, үйдің ішіне тағы да. Так. Үйдің ішінде болу керек анау. Анау жарылғанда шығар. Мен деген үйдің ішіне. Опа, гантрап, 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 гантрап. Есік шетіне кетті, шетіне кетті. Мені сатып, мені сатып жіберін. Гантрап, үйдің ішіне ракетамен атып жібере ғой. Өлтірдім. Хорош, хорош. Көтерер, көтерер. Гантрап атты есі ше мен. Гантрап жартсайым қазір. Ойбай. Анау спаниктен тірілмесін. Ох, ё-майо. Тірілді, тірілді. Өлтір, өлтір. Найс, найс. Мен оқытап отыр едім. Гантрапта сынды ғой, да? Найс. Онлайн рейдте осыны айт. Ё-майо, Томиган разрывной. Шкаф сындырайық, шкаф сындыру арқи базуқа. Тар, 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 өзім, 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 нормально, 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 нормально. Бәрін сыпырылып кеттім, уже сыпырылып кеттім. Қарай алмай қаласың да, жігіттер. Так. Так, так, так. Азма заттар. Как раз үйіміз, жігіттер, дәл қасымызда екен. Әсі. Иә, иә, иә. Жо, жоқ. Барқ патек. Мына заттарды үйге апарып тастайын мен деген. Так. Коптерімнің ема 168 қып салыпты. Мен қаптамды бір өтіп, бір кейін на картағы келеатыр. Қолында питоны. Так. Жиги енді келесі үйді іздейміз, неде болса. Біздің үй анақта кәм жоски MVK болып тұр. Біздің чектер қайда? Тихо. Қандай? Опа, анам, но не режиме деңші. Айтыңшы, не режиме деңші. Мен. Үстінен қараш, Буферлер салып қойған сияқты бірақ. Есіктер қараш, есік бар ма, есік бар ма? Есік бар. Опа, мынау стопудово не режиме сияқты меніңше.
Үстінен кету керек сияқты менің шығар, окей? Давай ма? Үстінен ұрамыз, үстінен. Давай, сетек, сетек, сетек. Міне, міне, неқпен. Неқтан, неқтан қара. Давай. Так, давай, бейт. Мұнан үстіне тұрып-тұрып, жаймен. Асықпай жарыңдар, асықпай жарыңдар. Да, бір-бірлеп, бір-бірлеп. Очертпен, очертпен. Очертпен, очертпен. Мен ба? Да, жар, жары, жары, жары. Қана, дұрсалатын. Дұрсалатын, дұрсалатын жіктер. Просто ракета деген жіктер опасны, да? Братсаң тек сразу құлаптасу мүмкін. Енді мына іші тас бір жақ қапталы буфер болуы мүмкін, андай іші деген андай. Қалай айтсам болады, метал, метал буфер болуы мүмкін. Ол үшін емакам жосқы трескі трескі отыр. Лутовой. Мен саған нычка. Нычка походу мынада. Тихо. Не вар, не вар, не вар, не вар. Сейчас қоям, қоям, кто там на цепсай. Так, нормально. Тәшіктер бәрі ящигін қараймыз. Енді нычка ғой, походу. Енді лутовойын толтырайын деп отқан нычка болып тұр ғой. Іші ағалай мынаның. Шкаф, шкаф. Шкаф, шкаф. Понял, понял. Ган трактордан ойлаңшы. Несі саған. Тата-на, жарайық, жару керек, жару керек, жару керек. Тата-та-та, пешкілерің ішін қараймыз. Пешкілерің іші пустой. Оке, өз жарсын мен, не қарпы қатырам. Ема, клин пустой мынаның іші деген. Пока что пустой. Оу, нормально. Азмаз компоненттер, азмаз луттардан. Ема, қаз. Е, жіктер бізді деген микросхема көп. Сечкі жасау қолады қазір. Так, че тұр? Кана ойла, кана ойла, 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 ойла. Так. Алдыма шықпа алма тек. Былай қарай өтіп кетем деп қазір. Башшыр. Байчы кана. Так. Походу буфер болып тұр ғой бірінші тажы. Мынау алада бар ғой бір. Жо, жарылды, жарылған сияқты болып кетті, жарылған сияқты. Так. Соңғы қықпа, соңғы, соңғы, соңғы. Соңғы, давай, давай, давай. Так. Нормально, нормально. Опана. Опанар. Так. Менде зат бар ғой, так. Астатасынаның. Тихо. Не вар. Нормально. 100 000 металл. Болады, болады, сера жоқ екен бірақ. Нормально, нормально. Сера жоқ. Опа, мынақта тағы бір ешкі құлақ болған. А, мынаның жаңағы ешкі екен ғой. Так, нормально. Так, енді бұл жерден қайтып шығамыз. Конечно же. Былай тұр, былай тұр, былай тұр, былай тұр. Лестница. И, кәм, бай, бай, клин. Так, так, джиги. Ема, мидеде шкафқа деген заттар сыймайды до того. Так, мынаның ішіне де тоже самое компоненттің барлығын саламыз. Шиді мұны шиді ғой мынау деген кәдімгідей жиги. Ішінде деген азмаз мына жерден ракеталарымызды алайық келесі рейдке. Има 85 енді слишком дейді ғой, 64-ін алайық қазір. Жіктерге де алайын, жіктерге де алайын, бөліп беремін бәріне. И потом бізде деген тағы бір координат бар, Нуриктің үйін рейд етеміз қазір. Мә, мына боқтап отыр, мына баланы қараңдар жігіттер, мына баланы қараңдар. Мә, саған 17 дейді. Мә, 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 мыналардікі ма не? What? Қатып атыр менде. Құдай сақтасын. Ана құлақ қалды еші. Ана құлақ қалды бір екен анақты. Қатық құлақ қалдың ба? Үсімізде коптер. Не вижу. Топ сеткен. Кибитка срочно, срочно кибитка. Не вижу. Осын кім екен? Тиді, тиді біліп. Так, не вижу, не вижу. Қана ақпаратыр, я. Так. Ема, джиги. Мана үйді қараңдар, осы үйгер үйт жасаймыз кәзір. Кто в меня стреляет, дейді ол. Конечно же, мы, пацаны. Ема. Натуры, ол мұна деген. Давай центрден, осы центрнен жарайық та, кіріп кете берейік, ары қарай тесіп-тесіп-тесіп-тесіп-тесіп көп. Давай, лута ойынан шығамыз сонда. Лестница бар ма, лестница? Бар-бар-бар, лестница бар, конечно. Ема. Ема. Жігіттер, мынандай үйге енді білмеймін, лайк қалай да қоясыңдар, енді білмеймін. Білмеймін ғой, білмеймін ғой. Мынаның деген рейд жасау үшін дух керек қой, дух. Жете ма біздің ракеталарымыз? Жетсек смело. Ал давай кеттік, ал неде болса. Я, неде болса енді кибиткіміз застроен енді. Давай, неде болса кеттік. Го. Жігіттер, ракета. Дайындаймыз. Атамыз, атамыз, атамыз. Бір жерден атың, бір жерден, бір жерден, бір жерден жігіттер. Кана, кана, өтірік. Өтірік етпен, өтірік емес, өтірік емес жігіттер. Шын атыңдар, шын атыңдар. Так, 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 так. Все, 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 все. Так, енді ракета білмеймін ал, жету керек енді, жетпесе үйден барып алып қайтамыз енді тағы да. Go get. Ема, джиги.
Біздеген басын бастадық. Қазақша растрейт болу отыр қазір біздің ракетамыз точно сынады бар о қазір жіктер. Ракетницамыз сынады қазір. Так. Ортасына барыңыз жек ортасына. Натури нәйіне. Мұна үйді деген рейдит алмасаң да әбейдін әмес сияқты о. Ішіне лутын тау алмасаң да әбейдін әмес сияқты. Сонда кәм кайфта жіктер нанда үйді рейдіткен. Кайф алам ғой мен осындай нән үйлерді рейдіткен бар о. Білмеймін ғой, баса бер, баса бер деймін. Санап отыр аналарды. Үшеулеп отқан кішкене эффективны ма? Ема, мына үйде жігіттер біз деген бір сағат рейдитетін шығармыз қазір. 20 минут атып отырық па? Базар жоқ, базар жоқ. Енді мынандай нән үй, еще МВК. Просто МВК есть. Көрейік та, давай. Ал, давай, көрейік. Қалай болып отыр? Осы центрден ұрамыз, осы центрден, сен жүрген центрден. Давай, мұра беріңді, давай. Давай, саған тек бетпесін тек. Қана атпай тұратыр, қана атпай тұратыр. Мен мына жағына отырып алайын мен. Дәл кетеді. Давай. Өшерден атамын. Мінемін, мына жерге жігіттер. Так. Бізге көрінбейді ау. Қайсы қайтып қайтып. Или сендер мына жағыңа ұра беріңдер. Или жақ, давай, мына жақтан ұрайық та. Жақсы, мына жақтан ұрайық. Бәріміз бірге. Давай. Бәріміз бірге. Так, нормально. Ема біз жігіттер бірталай МВК буферканы. Бұтшыт қылып тастадық. Негізінен рисковать етпесек. Біз пока что центрге келе жатырық жиге. Ема бұл үйден де долгий рейд етеміз. Долгий рейд болады енді. Так, нормально жиге. Ема мына рейдтен деген енді кішкене бас айналды. Қаяққа барарымызды білмей жатырық. Потому что буфер көп енді. Қазір енді бұның лутовой бар ғой. Яре бір анадай. Ойбай, адам келді. Бензин. Сыртта. ЛРК мен. Хелп. Келюсе. Екі адам ба? Құлаттым біруді. Құлаттым, давайте тұсадым. Найс. Эмір Гранд Траст дейді ғой. Келесің көріп тұған жоқпын. Вижу. Зажимаю. Мен 24, екі рет бердім. Каз, тапы тетіп сайын тағы да. Ағаш тартында да? Мен 26. Құлайтын ока, бір хит бір. Құлайтын. Не попадаю. Так. Мәлін. Окей. Давай мен сені прикрывать етем. Так, жеге бізге антирейдерлер келді. Опа, анау еще. Ой, натури бас. Понял? Шинала. Понял. Қаш, кішкене, қаш. Шинала, четкен, спальник қаш. Біреуін өлтіріп тұрдым. Екіншісі тағы, төрт юналарды. Иә, білем, живи. Има, мен оны заттар кеге түсіп кетіп барам қасында еді. Жос көрдім ананы, талдың артында. Понял. Қапталдан. Өзім ұлтайты боланшы. Өткевай. Так, келюш. Қашып баратын. Талдың артында анау деген. Аналар қаса ада келу керек бұл. Аналар деген бізге не істеген болып тұрғын. Заман теті үш жерге артымыздан келіп. Так, нормально. Ана үйді мен қалайда дәрежі жетіп кетем қазір. Нан өлтіріп түсіқ. Менде кровати шене отыр. Ане, талдың артында отыр. Понял. Талдың артында отыр. Ай, хорош, красавчик. Найс. Сразу золотаем. Я бәрі өлді. Мыналардың үйлерін ар жақта шығар, менің ойымша ұры қарақпайтамыз. Негіз питонмен келсе ол жа. Аға жақтан тірілген шығар. Менің алдымда адам. Өлтіріп тұрсаң. Нұрық па? Мылтық көп менде. Үйге солтса. Не вижу. А, вижу. Өлтіріп тұр. Осылардың үйі. Осылардың үйі ме? Болды. Қазір рейд жасаймыз. Мен сыртқа шығайын деп отырмын. Негізі кішкене атқа жетші. Анау тастың артында, не вижу. Таудың артында. Мен соцсек көрдім. Анау келсет кішкене атқа жетеді. Сенде позиция вообще не очень. Понял. Прикрываю сен. Прикрываю. Басына беріп тұрдым. Найс. Бірақ неше қықпай жүрген кеткен шығарған жоқ. Тағы басына бердім, мен соцсек. Келусе. Жігіттер жаңағылардың үйін тауып алдық. Окей. Жаңағылардың үйлерін тауып алдық. Солардың үйіне рейд жасаймыз, сосын мына нәнейді көреміз енді. Дәл алдында тұр. Нок. Найс. Тағы біреу болу керек. Так. Мен оны құлап тұрсаппын ғой. Айқын. Так, менің алдында тағы біреу. Мен құлап тұрсат. Біліп отырмын. Менің алдында. Қайда. Қалпа. Мен соны жетердім. Өлтіріп тұрсадым біреуді. Окей. Айыр. Ай, красавчик.
Так, жиги. В общем, налардың қазы кыда олу керек, кыда олу керек, осылардың үйін бақыт жетеміз. Міне. Йо-майо, мен жиги, аналардың үйі деген мұна қапталда деп ойлап жүрсек, мұналар деген... Смелар ит. Ракетан, миллион алып келді, қана. Микс. Ая. Ракетца, өзің мен жіберу сәрсін ба, қана. Ая, микс. Мен алдында. Өлтіріп тұрсаң, өлтіріп тұрсаң. Жос көрдім анаған. Берем ба? Так, жиги, біз ошибся, ана нән үйді рейдетпей, мына үйді рейдетіміз керек еді ғой. Біз білген жоқпыз. Так, ракета қайда, ракета қайда? Мен сендер рейдет сайбамыш мен, прикройт етілмем, прикройт етілмем. Сүч, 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 сүч. Жақсы идея, просто. Просто жесткий идея. Есікті қарап тұрам дейсіз де. Аха. Есікті қара сосын, тауды қара, тауды, артымызда тауды. Қай жерде, қай жерде? Ата бер, мен сол жерді рейдетемін. Сол жерді ата берсіш, мен рейдетемін. Тауда келді арттан. Арттан келді. Өлтірші, өлтірші, қана. Питонмен жүрген адам ғой анау деген, ема, мен 38 жүрдім. Мынар кибиткісін тіріп жатыр, кибиткісін жарып жіберу керек еді. Так. Айыр, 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 айыр. Так. Ема-моя. Мына үйді деген, шетте тұрған үй екен де, бұл үйді көрген жоқпыз ғой біз деген. Мана рейдет тастайтын едік бұл үй деген. Нәнеге көп ракетамызды беріп қойдық. Но нормально, нормально жігіттер. Бұғанда да қазір айырамыз, қазір бұны да айырамыз. Қай жерін? Е, міне, мына жерден ұрып отырқа біз негізі. Иә, иә, иә. Осы осыдан ұрамыз. Осыдан ұрайық шіне, осыдан. Қара міне. Надан ұрш. Надан ұрш, надан, надан. Міне, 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 міне. Неғып ұш кетіп жатыр уже. А, понял, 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 понял. Давай, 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 давай. Так. Өлтіріп тұрады мені. Қана қай жаққа қарап тұрсың сен? Е, мен мына жақта анаған бара тұрмын ғой. Өлтірдім, өлтірдім. Кранус келді ана. Чорт, Кранус келді. Так. Таудан қуаттым, таудан қуаттым, таудан қуаттым. Красавчик, Кранус қой сол. Болды, болды, қазір лестница беремін саған, мигзин. Кеатрым, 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 кеатрым. Саған ракета лақтырым, лақтыр, ракета лақтырым. Ой. Давай. Так, заттарын бер. Бердім, бердім, бердім. Анау есіктен шығайын деп отыр. Жасай, жасай, жасай. Жасай, мен алдын, жасай, тауды қара, тауды қара сен, тауды қара. Так. Мигзин, сен ату алмайын, ары қарай кішкене. Құрсың бар қарай? Да, болды. Екі үйін жарам, екі үйін жарам, тағы да бір үйін жарам. Сөй, болды. Сөй, сөй, понял, понял. Міне, мына жақтардан бас шықты мана, мегзин. Міне, өшерлерден бас шықты. Өшерлерден дауыстар шығып атыр. Жара берік, жара берік, жара берік. Мына мен жақтан келіп жаршыш, мен жақтан нағапталында олар. Мен нағапталында лұты деген. Лұты осы жақта 100% батамыз сол жақтан бас шығып жатырт мана деген. Еще дауыстар да сол жақтан шығып атыр. Так, давай, давай, давай. Так, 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 так. Има МВК үйді деген жару кәм, слишком қиындау. Жар жүрдім! Хорош, хорош. Келіш. Окей. Аналар ма, просто АК кетті. Прикрой, прикрой, прикрой. Сыртта біру жүр. Кана, сыртта біру, саған қарата баратыр. А, понял, понял, понял. Тауды қара, тауды қара. Кана, үстін былай-былай жан жақтарды айналып жүре бердік. Аясу, айналып жүрім бәрі. Ха, красавчик, красавчик, кана. Жара берім, пока жара берім. Жо, жо, ол вход сияқты менің ойымша, мынау сияқты міне лутовой. Мынада үш шығып екен. Жар жүрей. Мына жер сияқты, потому что мынаяқтан шықты ғой ол дейді. Мына екі ташты ғой. Сосын мынаяқтан келіп жатыр, түсіндің бе? Да, мынаны бірінші үш шығып, мынаны жар жүрейін, былай тұр. Алыста кішкене. Біреуін өлтірдім, екінші шат қазыналар. Айттым ғой лутовойлар мынаяқта деп. Мына жарылып кетеді шығар да, білгенде. Ойлаңшы, ойлаңшы. Так. Біреуді өлтірдім. Нас. Так. Біреуді құлатсадым. Ар жақта да рейд кетіп жатыр, ема. Так. Ар жақта. Біз неге рейд жасап отырған арпайды? Жоқ, жоқ, біз. Тағы біреуін нокаут жасадым. Екіншісін нокаут еттім. Екі адам нокаут жасадым. Так, давай, жар, жар, жар. Арки жарып тастан, жар. Түтік, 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 түтік. Өзім, өзім, өзім. Так. Соңғы бір хп, бір хп. Окей, болды. Ішіне қарата біреуін. Ішіне қарата біреуін, ішіне қарата. Понял? Лутовой, үстінде, үстінде біреу. Өлтірдім. Найс, болды. Надо өлді. Яқта. Найс. Лутовой. Лутовой, лутовой, лутовой. Үстінде шкафшан. Үстінде шкафшан. Ешкер. О май гад. Пока онда қатты мескен. Айс. Айс, айс, айс. Чеки, сауылың бер, сауылың бер. Так, так, грантомет. Как раз, как раз, как раз. Так, әлде де, әлде де шкаф таба алған жоқпыз. Әлде де шкаф жоқ, шықтыр. Шкаф жоқ, поэтому деген. Ол шкафтың тұрыптарды қарыш. Жо, жо, шкафтың. Лестница, лестница, лестница. Эй, тұрылды біреу, тұрылды, тұрылды! Мен жақтатам жа, мен жақтатам жа. Өлтірдің бе? Обе, обе. Хорош, хорош, хорош. Өлтірдім, өлтірдім. Мен басы ар жақта кебетік салатыр біреу. Ева моя, жиги. Қана, шығар олшы мен. Рейдет алмадық бұл үйділер, бұл үйді деген. Так, біздің үйде деген ракета жоқ, да? Біз кебеткіміз рейдет тұсады ғой, да?
Толпа ракета бар еді ол жақта да, или бәрін алып келдік па жаңа? Так, мен дәл алдымда есік ашып қана деген қарап тұр. Давай, түс қана. Қана, так, отырдым. Мексик қойтан күте тұр. Мен олмайсың ол, мұны дәт жетпейді. Атсырыл үшін. Қатышанлар бақып қойтан. Эй, алдымызда ракетами атсат. Так, джиги. Е-мое. Ну, согласитесь, да, пацаны, кам... Мен ойымша әдемі рейд кеткен деген ойдамын, енді барымызша істедік қой, да жігіттер айтып жүрің өздерің, да барымызша істедік қой. Просто кәм ар жақтаған орыстар келмесе енді, да, но неге десеңіздер, просто анардың өздерінің просто күштері жетпеді да бізге рейд жасауға. Барымызша рейд жасадық енді жігіттер, но енді бірақ жаңа чатта олар бізге угрожать етті, чтобы қазір сіздердің үйлеріңізді білеміз, қазір анаудан мынау рейд жасаймыз туда-сюда. Енді ойлап отырмын, келе ма келмей ма соны білмей отырмын да, негізінде келіп қалуы мүмкін. Сол бір кішкене күтіп көрейік, мүмкін келіп қалардар бізге рейд жасап жатса, оларға антирейд смело жасап тастауға болады. Еще оларда қазір ракета шишкалар болса бізге плюс, и ары қарай жалғастыра береміз ғой. Так, иде болса күтейік онда. Аналарға негізі әдемі рейд жасап едім, ема просто обидно болып отырмын. Бар, опа, строитетатор. Строитетатор? Иә. Кім ол? Қара. Алдымызда. Алдымызда? Қайсы мен заттан қарай. Эй, мына бізге рейд жасайын деп отқан адамдар осылар ғой. Болды ма не? Үйіміз табылып тұр ғой. Ё-май, қайсы? Адам бар ма ішінде? Точно адам бар ма? Адам бар. Жабжаңа салып көз алдым. Жар. Ойшы. Yeah. Так. Ширим. Натуре бізге рейд жасайын деп отыр ма не мына ларыне? Мәссаға мен жетіспей қалдым, мен арттарынан келіп. Мен алдымда біреу жасып жатыр. Давай, кана. Так, біреуді өлтіріп тастадым. Мен алдымда ема жоск үйлерінің ішінде біреу жүр екен ғой тағы да. Жоқ, давай басма. Ака берем. Давай. Делай. Так. Бердан кілер маған. Так, понял. Мен бердан кімдігім ал. Бердан кі, джиги. Ойбай. Мылтығылайын. Тиха, үйлерінің арттарынан кетін жаймен. Бұрын құлап тұрсадым. Дәйте тұрсадым сразу. Ар жақтағы ма, үй жақ. Ар жақ. Үйінің алдында жүрген бұрын құлап тұрсадым. Мен қапталына ауыт, күрчетсем аналарды. Бұрынды алдардың. Мен жүгіріп батын. Окей. Ал, мына жақта LRK болды жаңа, LRK. Білемін. Соны өлтіру керек. Мына кибиткісін жарып тастаймыз арасында. Кибиткісі жарайық, соны жарайық. Қана, өлтірдім. Жарам, өзім жарам. Сендер прикрывать етіңдер. Давай. Так. Тағы бір есік, походу. Так, тағы бір есік жардым, походу, тағы да. Так, или жарылған жоқ, тағы бір оқ. Қаз, ішіне. Опа, өлтірдім. Найс. Қаш. Он ракета, он ракета. Найс. Алға, дамай. Так, шкафтың ішін. Найс. Алтса чел. Так, сыртқа шық. Қана, давай. Өтіңді өтер. Ажақта тұсатыр, біздің үйдің алды. Понял. Найс, красавчик. Ем аналар. Неудачный рейд, пацаны, неудачный рейд. Нормай. Үйдің, тағы бұры. Базукамен. Понял. Айда. Ойбай. Алдыңса. Туптарды қарай, мен қанша кеге. Құлаттым. 80 ракета бар менде. 80? Yeah. What the fuck? Мынау манағы біздің ракеталардың бәрін қайтадан әкеліп берді ғой мыналар деген. Опана, LRK. Мынау кімнің аты кім? Эмир. А, мынау манағылар ғой, точно осылар ғой. Все, болды. Изи, джиги. Я осындай қызық жеріне келгенде де видео бітіп қалады, но бірақ бұл уже соңы. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай бізге антирейдерлер келді, оларды бычыт қылып тастадық, и барлық ұлттарын алып алдық. Енді сіздерге адуши рахмет, до конца қарағандарың үшін. Бұйырса енді жақын арада тағы да келесі ролик шығады. Енді сіздер X1000-да түсіре бер десеңіздер, конечно же, X1000-да түсіремін, или басқа сервер болатын болса, басқа серверге де түсіремін. Но бірақ енді өздерің білесіңдер ғой, мен енді нормальный контентті шығаруға тырысып жатырмын. Кілең сіздердің жақсы көретін рейд па, рейд выживание, бәрін шығарып жатырмын. Сіздерге от души рахмет, мені қолдап жатқандарыңыз үшін. Бұйырса енді келесі видеода кездескенше, от души барлығыңызға. Давайте.